Съёмка еш схьадоьлла. Хьалавала. Кхуш ваха ма ца ваьхьа, лела. Кхуш лела ваха ма ца ваьхьа. Мичахьа? Эцу лаьтта хьуна цхьа флаг чохь хиъ долуш. А, цхьа бахьана ду кхара цхьа жима. Ну, делахь а пайде ду-кх вайна. Ю цига хьалтосар ю ахьа. Вай хьадахке буха дӀахӀоттий? Ну вот как раз ламаз эца хи набрать далур ду-кх вай. ДӀаяккха дуьхьалар буц. Цхьа тӀайра юкъа охьавехаш. Дика догӀуш бадар. Видимо, чано догӀа даь далий, цхьано догӀа даь хила мега цигара. Цигара дина, о, лекхира дина, цхьа хьан нийса даь дара ас. Амма цига вара лела, хӀотта боху цига чӀогӀа. Юзиг йийс, вай юхадахка. А жим тӀе йожий, кхин тӀе. Жим, хӀа, иштта, иштта, иштта бахьана дийна цунна всё. О, вай юхадахка, юзиг йийс. Всё, хӀа. Раиса, кхузахь я вугий? Йо. А? Ю де. Ас хьоьга цундела ма элира гӀаж хьаэца аьлла. ГӀаж еза. Вай иштта, атта ма ду гӀажца дӀаваха. Накъост ма ю. Яккха? Яккха гӀаж. ХӀара-м болото, оцу шовдано дина наханара диний? Шовда дац? Турбе а еза цига. Вай хӀинца Орстхой махкара ду, Мержа. Оцу гӀаланаш цӀе хӀун яра? Оцу гӀаланаш цӀе. ГӀали, яра Эли гӀали. Эли. Эли. Эли гӀали. Массо а да ву хьан? Иза? ХӀаъ. Сан виъ вон да ву аса. Вуй? Вуй. Тхо хьалха доьлху амма тхо. Дальний план лоцура. Иза хьуна чани след ду. И ву эле хьуна. Хилам цайла дала. Полностью деревьями заросли я, эле. ХӀа, Аслан, кхийрам цӀела да, на, новкъа хьовзам бан ца лаьа. Мохь тухуш хӀума дела. Мохь тухуш хаза къулгӀа дуьйш хӀума дела. Ахь ца доьшу ас деша аьлчи. Дешалахь. Ю тӀехьаш бохур дац, цхьа ача ца деший тарахь бу. ХӀаъ. ХӀаъ, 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 всё. Со кхийти. Кхийта. ХӀара Паганель ву. Паганель ибн Ахмад. Мой верный Санчо Панчо. Поллачи мел дукха ду. У, поллачи мохк бу моьтту суна. ХӀа, хӀинца яккха гӀаж. О, вай, со ницкъ ма чӀогӀа къовсий. ХӀе, йикъел ма ю. И? Хьанна езар? Суна еза. А? Узлили? Дера еза. ЦӀа хьула аса, да? ЦӀа ас муха хьара? Машен чу. А. И ша ду, ваша ша ду. Балкон дӀайилла мега аса? Дечу дӀадалахь квартира чу. О. ХӀун хуьлу? Чай? Йо, тӀаккха чан дуьхьал гӀаж ю хьоьга. А? Сян сомар мул ахь чан дуьхьал гӀаж яра. ХӀинца Орстхойн махка. ХӀун де? Кел хьалбаьлла буй те ма? ХӀара ю-кх хӀара. ЭлигӀала. Аллаху акбар, Машир-гӀала ю хӀара. Балкон гайчу на фонтан. Хили кхин? Пурни, пурни ю маьхцун балкон. Нохчийн маттахь пурни. Вай ницкъ мел чӀогӀа бу ала. Даьхни хилла кхузахь, цундела ницкъ бу. Лаьтта хьалуьзайяр, меттиг яр кӀаргичу. Так, хьажвай, лежанка на медведя. ХӀу ю ба? Лежанка не хьажвай медведя. Лежанка мичара хир ю ба? ХӀара хӀун гӀутакх ду? А? ХӀара хӀун гӀутакх ду? Кхуза гӀазкхи ма хилла би. ТӀом болуш. ХӀара хас ма ди, жижиг кхетта дӀаяхьа иза. Пайда яц. ХӀара сон забар. Яс хонаш. Юкъе столб го. 1080 штук. До, камень. Эрд богӀам хил вези, мича бу ба юкъе столб. Эс хьалма ю, дальше хьалма ю, и слабо дыш. Со вес йош ма яц. ХӀа, хӀара эрд богӀам, хӀа, эрд богӀам. Вход с той стороны. Со двора был, хьажал. Вот двор. Хьалацан хӀара са гӀаж. Хьажал. Эс шу вечу неӀ хилла ба. Да. ХӀара хӀусам ю? Яр хӀусам ю. ХӀара хӀусам хилла. ХӀара эрд богӀам. Тут было несколько этажей. Маса гӀатта хилла хууш. ХӀара уьйтӀе ю. Точно. ХӀара ничпиг. ХӀама цхьа горга ю, иштта цхьа горга. Яр иштта, я, яккхар кху чу. ХӀокху ша чу вахлуш ма ву, хӀокху шара. Яр ю вход во двор. А, уьйтӀе вохуш, да. УьйтӀе вохуш. А кху чу вход с той стороны. А балкон? Балкон иза кхо цига дӀаяхача. Цу до ваххо фортангар, считай, балкон. Ма хаза вид. Ма хаза вид хуза я. Толщина стен го? Дер го. А? И примерно 70 ю? Я 80. Где-то 60, 65, ну, все около 70. Получается, цига йоккха ли из лекхир. Из того, что толщина шуьйра хилар бахьана долуш. Основание шуьйра хила ма еза. Да, хьажал. О, хьажал, вай цӀе хьалло тажи. Ничего. Вай м дикка генара хьадаьхкина. Ген дац, иштта хийца. Сабадя. ХӀара паганер ву. Амаду. Хьажал. Хьаллар хьадаьхкина, хьалла. Хьалла, лагерь ю тхан. Дох доладалле, аьлла. Тайник гайта сон. Гайта? Бывший. Айос из ахтир. Ловзуши беш ловзин тайники. Нет. И хуй тайник. Игрушки азиуцер. Тайник где-то что-то спрятали. Ха. Спрятали. Ха. Тайник. Дела ю. И? Айосу? Гайтте, шайга хьагайтал шайн, шайн дӀалачӀин деши хьагайт, дети хьагайт. ДӀадахьат уже. ДӀадахьат. Цхьа жим бух ца юч, дагӀан гӀир ма даций шу. Шу хьабо шай. ХӀара чу кхосса меги ас? ХӀара чу кхосса меги ас, ара? Железка мег. Меги? Камень ма кхосса. Эккхар ма яц. Камень ас баьхка ма бац хусал де. Камень ас. Чу кхосса. ХӀокху схьа ваха валли хьо? А? Иштта ваха валли хьо? ХӀа, иштта вуца. ДӀахьажу мел хаза бу мержой мохк. Дера бу. Орстхой мохк. Орстхой мохк, мержой мохк. Вайне мохк, берге бакъе. Нохчичи. Ага, и цари, Саша. Вай, хӀара нич, хӀара къаьхьа де ду, хӀара нич. ХӀара хила. А? А я ещё хьалчу хьажу. По-твоему, что это было? По-моему, это был тайник. ХӀара ма ду цхьа йоза. Йоза, да, это 1354 год. Да, это уже второй раз восстановить. Йо, вовшу. Да, чё хьажу, чё? Аллаху акбар. О, хьал да юкъ. А, хьал да ю. И что это, по-твоему? Тажим деши хӀунда ца дитина шо чо? А? Тажим деши хӀунда ца дитина шо чо? Кузик мар хьакъ кардан. Ва. Бя, бя, луьш. О, дик мел дешик. Чуя, чуя. За дуьйшу. ХӀара, хӀара хӀу деш ю? ХӀара ажал? ХӀара говр дӀатосуш ю? Е. Я, ци говр таш, мича ис. ХӀара хӀу вита, хӀу дайина? Ну, что-то было, не знаю. Иза тӀаьхьа туьйха а йимо. Хьажа, маьнги гӀойла а ю Ӏуьллуш хьал. Ва хастам валон де. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьажа, пеш ю хӀокхуза. ХӀара цхьа угу ду. ХӀара хӀуй те? А, гӀаскхи ма Ӏийна хӀокху чохь. Цундела юкъа. Дела, ма шира тӀулгаш ду хӀорш, уже Ӏажаделла дукха шира долуш. Ӏажаделлий? Ӏажаделла кхуш ду дукха шира долуш. Хилла. Иза балкон тӀера ара хьожур ю сан. Балкон тӀера. Апартамент. Балкон тӀера. Хаза хилла. Вот это дорога. СБС. Мелок. Будет полник. Мелок, хьагайта, хьай белгаш сани. Сайд Хасан волу, то есть. Сай Хас Мама. Хас Мама долу меттиги. Цигара дӀабудуш болу никъа, иштта бумта ара болуш бу аса, цу лекхехо. ЦӀийчу яхкий буди, цигара уже на Бамут. Аха. Ткъа цигара цхьа мес километр ю бахьа, бумтар са? Бумтар хьа, ЦӀийчу яхкий кхаччалц. Где-то 28, по-моему. А кхуза? Цхьа 10 примерно хила мега. 40 километр. Да, Дела яц ген. А вай готес мес километр даьхкина? Вай, я, Рошничур хьа, примерно. Километров 60. Это даьхкина. Даьхкина, гӀадам. Даьхкина. И то по бездорожью. Декламации из местами. Вот балкон. Вон снизу фонтанка. Хьо мича хаьа иштта балкон уже? Мича ду бахьа фонтан? Цига вохи ду фонтанка. Вохи чу где-то метров 700, а бухи ваьлча. Шум хозёнц. Вовала ду та? Это фортанга. Хин гӀо, форт. И форт. Шира.